Хәйерле сәгәттә, дустар! Сәләм-сәләм! Кәйфтәрегеҙ нисек? Яҡшымы? Беҙҙеке лә бик яҡшы! Сөнки беҙ балалар эстрада йырҙарының телевизион конкурсы «Сулпыларҙың яңы миҙгелен» башлайбыҙ! Һеҙҙе был моңло, сағыу, сәмле конкурста виртуаль алып барыусылар мин Розалия һәм мин Тамьян! Сәләмләйбеҙ! Быйыл «Сулпылар» 2023 балалар эстрады йырдары телевизион конкурсы 163 қатнашаусынан ғариза қабыл итті. Шуларҙың 41-нсе турға үтә алды. Республиканың төрлі төбәктәрінән йыйылған яш сәхнә яндысықтары ҙур сәхнәлә көс һынашасаҡ. Бәйгенең төп шарты – тере тауышҡа йырлау. Береһенән-береһе көслө, матур, дәртле ҡатнашыусылар араһынан иң-иңдәрҙе һайлап алыу еңел эш түгел. Был яуаплы эштә беҙҙең хөрмәтле жюри ағзаларына уңыштар теләп ҡалабыҙ. Беҙҙең текә, ғәҙел жюри ағзалары менән танышып үтәйек. Тамыр телеканалының Ер-студия хейтәксеһе Айым Рахимова. Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы Рафис Сирусин. Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Зилия Бахтиева. Жюрилар менән таныштырдық. Ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында бишәр сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары алдында торған ҡумталарға берҙән алып бишкә тиклем сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 10-15 мәрәй ер кәрәк. Бына шулай. Бәйге шарттары аңлашылдымы? Улайһа төпөлөшкә күсәбеҙ. Бүгінгі тапшырыуда 4 яш йонды сық-сығыш яхаясақ. Оңайлы бірақ ұлтырығыз, бейгебізді башылай бұд. Бүгін бірінсі болып, Елайыр егіті Нағим Нәдірғолов сығыш яхай. Нағимға 12 яш, футбол ойнарға, һәм йырларға ярата. Сулпыларға байыл, тек еңеу йыларға ғына келдімте. Нағим, матур итіп сығыш яхауыңды тілейбіт. Өткен ел Сулпылар телевизион конкурсында иң халықсан ерсі номинацияны лайықлап қайттым. Ә бұйыл мен күшілірек еңудер үсін келдім. Мәктепті, мәдениет йортында концертімдерді еш қатнашам. Сулпылар мені дәртләндірді икінсі конкурстарда қатнашырға. Үбіт әрәсей еш таланттар арт проектында бірінсі орын яулап қуандым. Ә бұйыл мен халық ерін Нәхисе Рөвәрді әпкелдім, һәм башқа конкурсаттарға үңіштар тіліп қалам.
артист Нағим. Нағим, афарин. Менің білуімсе, сен сұлпыларда бірінші елгіна қатнашмайың, шылай бет. Бектіры шың, нұқы шың тебе айтерінім. Сығышың мен әніқ оқшаны, таушың таза, яңғырап тұра, одың да маторғың. Ерінді орнына еткеріп, мотор етіп башқардың. Нәғим, мен хіңе оңыштар тіліп қалам, әм өдімнің таушымды берем. Біздің Елайырдан келіп еткен Нәғим атлы егітке афарин тіп әйткім келі. Хенің ерің дұрыс хайланған. Мұна таушыңа, өдіңе матур келішіп тұра ерің. Әм еріне еткіріп ерланың ұсынлап та. Хен ерлаған сақта Рафис ағайыңа қарап, Рафис мен әйтем, конкурент өтіп келегене тіп көлішіп та алдық. Шуға көрі, сынапта матур сығыш яғаның, менің бір нендей тәңқит өзәрін әйтір өзім қалманы. Әйе. Рахмет. Мен де өзімдің тауыштарымды Нәғимға берем. Хіңе оңыштар тіліп қалам. Рахмет. Нәғим, хіңе афарин тіп әйтіға қалы. Сынапта мұна апайымдар әйтмәксі, ошы ер хіңе келіше, хіңе қияфетіңе, таушыңа, таушың шындай, мұна мұңлы таушың. Ошы халық керіне қас, сені мұна хіңе көрек ұшында ерлар керек. Музыкал яқтан келгенде әдірек, бұны ұқытылсың мұнан қараштырға керектер, мұшт хіңе үттіге башланған ердерінде вступлениянда әдірек удобны ерағетіп ұшы музыканы яғдыры керектер деп өлейім. Келесекте хіңе тағыла сағырақ болған үсін номерің. Бұлай, афарин, тек оңыштар тіліп қалам. Нәғим, мен хінің үсін ең жоғары бағаларды қоям. Афарин. Рахмет. Әсіраттағы қатнашусы бұд Ишым Байрайынынан, Әлия Ялсықаева. Өдінің 7 яшында бек сағыл таушылы қыт. Ерларға, құрет түшірігі, ауылда ял етерге бек яратамтай. Өткіз врач болырға тілей. Оңыштар сығышыңда, Әлия. Мен 6 яшын ерлайым. Тұр-тұр тиген ер алып келдім. Оны оқытылсы Гүлназ Маратовна өйретті. Образды әсей менен хайланық. Мен матур ерларға, хәм икенцем турыға үтерге тілейім. Әлия, афарин, хен шоу теклім мені оқшаның, хені обып қосақлап алғы келіп кетті шылай бет. Ұсынлап та, хен шылай балқып, янып тұрған матурғына қыдықайың, күлмәгің де шоу теклім матур, сәстәрің де, нық яқшы етіп, матур етіп, әділеніп келгенің. Еріңа келгенде дәртілі, біз мана қатта бейі ұлтырдық, дүріт хайланған, хенің өдіңе келешіп тұра, таушың да көр. Бір бейленірлік өдімді еуқатта. Афарин. Айымдық әйтір өдім қалмады. Бәрі ғылай ақшы. Бүтін ноталары тада болды.
Тауышым яңғырап тұра, матур, афарин. Рахмет. И. Мен де өзімдің ең юғары мәрәйімді әзірләп қойдым. Сүнке мені әлия нық ұқшаны. Келіп тұрып тауышы зәхіу. Эвет, башлағандан алып, ерлай башлағайны, остамын етен тауышын, шултеклегім таза, зәхіу тауышлығы лықай. Күр, немдей бір мұна? Яңғырап саған. Яңғырап. Қатты, өзімнің бәлекей сағыма әйлен қайттым, әлеге қараным да өзімді хиситіп тұрдым. Мен де шылайтып ерлай тұрғайным. Менің де тауышым шылай зәхіу ойны бәлекей сақтатып, ойлап, еттігі, бала саққа әйленіп дегенде қайтып ұлтырдым. Молодец, мен хені екінсі турға өткәрәм. Хәм өдімдің ең юғары бағаларымды халам. Афарин. Афарин. Рәхмет. Әлиенің сығышы мені бек оқшаны, мұна бір тын алыштан оны көдетіп, ерлауында, оның сәхнәлі тұтышында бір тын алыштан көдетіп ұлтырдым. Афарин. Мұна әзір матур номер. Әзір матур артист. Артист, әйе. Номер үстінде үшілігендер көрініп тұра, ерыла тап келе, таушы үзкі мөніп кетті хіне, яңғырап сығып, даже микрофон алмағала, микрофон алмағала, менің ойымыса яңғырарыны бұл залда. Афарин, менің ең үгіндің юғары мәрейдерімді халам, әйе? Рахмет. Афарин. Мені зұр сәхнәлі көтәбіт. Молодец. Келесі қатнашысыбыз Данила Таулин. Белорет районынан келген 14 яшлік егіт бік матур етіп құбайыр зар башқара. Конкурсты құстығы салауат менен бірге қатнашалар. Тормош девизі «Тик алға» – «Уәт». Қаушамайғына матур сығыш яғауыңды тілейім, Данил. Бірінсі турға өткініме бік шапындым. Мен ер хәм компьютердар дүзімінен шүгілінім. Солпылар конкурсына тұршып әзірлендім. Бәлекі сақтан ердарға яратам. Мені музыкал ғайлы. Атайым музыка оқытусығы, әсейім ерсі. Башқа конкурсанттарға матур ердарға тілейм.
Данил Афарин, сығышың бик матур болды. Әзгенә қиюлық кетмәне, оның қиюлық үтіндә эшләргә була дип уйлайым. Хатта сығыш баруында матур итеп бейіп тә алды, миңә бұныға бик нык оқшаны. Тауышыңа килгәндә, әдрәк кенә мына қиюлық деген үһенең үзеңдә лә һәм тауышыңда ла қиюлық әзгенә етмәй қалды. Сөнки мына бәлки дикцияны яхшырақ мына үҙҙәрен ҡатыраҡ итеп әйтәң, Уралтау, Уралтау, Хай, Уралтау тип сығарғанда ла һинең тауышың да мына көслөрәк итеп сыға. Мына шундай кәңәш һиңә яраймы? Абылай, барыһы ла яҡшы, миңә оҡшаны. Уңыштар һиңә. Һиңә үҙемдең тауышымды бирәм. Данил, афарин. Беҙҙе дәртләндереп ебәрҙең. Йыр ҙа бөгөн бик уңышлы һайланылған. Костюмың да матур, үҙең дә матурһың, йырың да матур. Әлбиттә, беҙ барыһын да аңлап торабыҙ. Телевизион конкурста ул ҡаҡшата, кеше алдында йырлау ҡаҡшата. Бәлки беҙҙең алдыбыҙҙа йырлап йырлағанда ла ҡаушата һәм ҡурҡыта, беҙ уны аңлап торабыҙ. Шуға күрә барыһы ла яҡшы булды. Был йырҙа мин саҡ ҡына тональсын күтәрер инем. Ҡалын һамаҡ тойола. Атқа кеткен адам. Запас бар бит анда. Әй, адам кейіра болған ер деген дәрілі қалын қамақ той ола. Сүнке хен несе еш хенге? Әлі, 14 еш, тауыш бәлке. Нәмә өт әбетінде, мутация бар мекен. Хенге саққына үскәрі көтәріп, ерлағанда, бәлке екінсі турда шындайрақ рухлы башқырт ерін алып келхен, мен бік шат болыр едім. Шоға көрі, әлбетте, өзімдің тауышымды хенге берем. Афарин. Данилдың сығышы менің ойымса бик сағы болды. Афарин. Орта тирәһендә қошымтаһында хатта бейіп те ебәрҙе. Былай тип рухландырып беҙҙе. Әҙерәк теге һай-һай тип әҙерәк берәй ҡысҡырып бәргән шул төрләрҙә. Бейең матур итеп әҙерәк рух теге рухландырып бәрә. Әй, һай тигән берәй һүҙҙәр әйтһәң, тағы ла теге һинең ошо әҫәреңде, ошо һинең йырыңды тағы ла ул байытып бәрәсәк. Таналисқа келгенде таналисқа көтер керек менің ойымша. Сөнки һинең онда 300 запас бар әле, әйе. Демәк, һинең оқытушыларың айтып, тағын да көтәргә була бу ерде. Һәм адагын нүктәһен үскә мендирип, ярлап бетереп куярга кирәк. Адагынан башынан адагына тектем, матур итеп ярлап бетер керек. Бай, афарин. Ошо итеп, ошо юлда дәвам итәргә кирәк. Халык ире, демәк, һиңә бара. Ошо итеп ярлап, матур итеп, дәбгә ошо итеп күрәт торганың өчен, афарин, зур рәхмәт һиңә. Тауышымды бирәм һиңә. Һәм бүгенге һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Аделия Әлибаева, Силә бөлгәһенең Арғаяш районынан килгән һылыу башҡорт ҡыҙы. Үҙенең 7 йәшендә сәхнәләрҙе балҡытҡан йондоҙ, матур итеп йырлай ҙа, дәртле итеп бейей ҙә, яратып шиғырҙар ҙа уҡый. Аделия, сәхнәгә рәхим ит, уңыштар һиңә! Бәләкәй саҡтан йырларға яратам, русса, башҡортса йырҙар башҡарам. Әсәйем менән суфларҙы ҡарарға яратабыҙ. Үҙем дә ҡатнашып ҡарарға булдым. Шаян супылар булып, оса
Афарина Диле, менің сығышың меня бик нук оқшаны, бик қиылғың, сәхнелі сығыш яхап ергенің көрініп тұра шылай бет. Күлмәгің нық матур, удың да. Аранжировкала бик яқшы ішленген тебе айтарыным. Мында құрай да ешетілі, сұлпы сыңылы ешетіліп қала. Нық яқшы айтып, әдірләніп келгенігет көрініп тұра. Таушыңа келгенде, тональнесі бойынса, мен әдірек Афтарак ярларынным, сынки удинге уңайлырак болғынысын, тынысырак болғынысын. Мына шундай кәңештер һиңә яраймы? Сығышың миңә бик нык оқшаны, уңыштар теләп қалам һәм үҙемдең тауышымды бирәм. Рәхмәт. Мин айым менән тулғынса килешәм. Аделияның ҡыйыулығы бар, артистизмы бар. Ярға келгенде, да, һинең менән килешәм, тональнисы өҫкә менгән саҡта модуляцияла, саҡ ҡына ҡайһы бер ноталарға етеңкерәмәй ноталарҙы алманың конкурс булғасы ул теге ҡаушатҡаны ла күренеп тора, шуға күрә уны яҡшыраҡ йырларға була, әлбиттә. Күренеп тора бала саҡтан йырлағаны, шуға күрә һиңә ысынлап та уңыштар теләп ҡалабыҙ һәм үҙемдең мәрәйҙәремде һиңә ҡалам. Рәхмәт. Әделәгә ысындан әйткәндә, 7 яш бирү авыр. Чөнки моны күренеп тора, ул зур сәхнәлә бәлки күп сыгыш ягандыр. Үзен иркен тота, сәхнә уйлап йөрештәре лә, үзенең тотышы ла, биюләре лә, һәрбер шу күренештәр урын җиренә әйткерелгән. Музыка яктан да бая әйтте бит инде, Айма апаң аранжировка яхшы сифатта. Музыка башлану мен тидарала салына бул күренеш. Ғылымдан келгәндә күлдәгең дә, үҙең дә, сәхнәлә тотошоң да бик матур булды. Мин һиңә тик афарин дип әйтәм килә. Рәхмәт. Һәм һиңә үҙемдең тауышымды бирәм. Сулпылар 2023 бәйгеһенең тәүге тапшыруында сығыш яһаусыларға афарин дип әйтәбен. Һөҙөмтәләрҙе лә билдәләп үтәйек. Икенсе турға Йылайыр егете Нәғим Нәҙерғолов, Ишымбай һылыуы Әлиә Ялсыҡаева һәм Силәбе өлкәһенән Аделия Әлибаева үтте. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе! Ә Данилға ҡатнашҡаның өсөн рәхмәт дип әйтәбеҙ. Кәйфең төшмәһен, егет. Уңыштар юлдаш булһын. Беҙҙең текә бәйгебеҙҙең тәүге туруның иң тәүге тапшырыуы аҙағына ла етте. Киләһе аҙнала ла беренсе турҙа ҡатнашыусы дуҫтарыбыҙ менән танышыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Һәр якшәмбе сулпыларҙа осрашыуҙы көндәлек тәртипкә теркәп ҡуйығыҙ. Хушығыҙ! Уңышлы, йырлы, моңло көндәр һеҙгә!